Tinín sára fonná foráilam, kaida guli eddúr no zaintam. Ehón añára tinín ókkolore ze somosto duiyán jinis añár ektalaf ói zagói, sondeho lage maincóttu. Tinín ibáttun aziya añí goto bicíbbar óite ei bicíbbar foijjonto eçé notun. Ei bicíbbar din eddin dilam tinín, aziya eddin di, aziya bicíbbar eddin di, dilam. Tóile ehón tinín ibá loonor zoriya 2 din añára e cissán zani faijjí de. 16 anattún 12 ana lóti añárattú ki óiye, no foiyé ze, añárattú age zuddúr no zani. Ze moton ókkol neela fori. Moton inor modde kissú bec kom lot fa giyé. Te macállah bec issá ustad ókkole de asé inore thík gorí faijjé buli acá gorí. Buçúr turuttún aiyére Zamtoli 15 nombor kempot mazé training dede 1000 training centre mazé aiccí, ziyánot mazé añára kissú mastor ókkole ki ki cíki faijjé ar ki ki taráttun golot accíl hoóde jiníc inore añára aziyar bidiyot mazé onorár muúntun fec goijjúm. Fúañre onorá táko de óite gele becá bicí malumat ókkol hásil gorí faribán. Ar hítararé añárar ziín niki trainer accíl de Moulana Anas sáb huzure ekkán uggúa word ore lekí de hoiyé, híba lekí biccót mazé hon hon jiníc ín búl goijjé bicí issá. Ín oinno ustad ókkol zetará niki training or mazé uçó de asó, ítara bidiyo sai de asé hásil gorí faribán gorí de asé añára onorár muúntu fec goijjúm. Tóile onorá añárar fúañre táko. Buçúr turuttún refugee kempot mazé de asé training solé de hér bútore añára Zamtoli 15 nombor kempot mazé así. Modinatul Ulum ziyán ekkán Rohingya school asé, yíanor mazé training gorar. Aziya training or ahérir din. Tóile añárar maicáf ókkole, añárar uzur ókkole de asé, ki ki de asé training ibáttu hásil gorí faijjé hoóde jiníc inore onorár muúntun añára tuli dóribolla kucíc goijjúm. Maicáf ze oníyo de asé training ibár mazé accíla. Training ibár zoriya onottún ki ki faida óibo buli mone goró zone? Alhamdulillah, añára yar age tinín sára fonná foráilam, kaida guli eddúr no zaintam. Ehón añára tinín ibá foonor zoriya hárbai, tela keéngorí estemal óde yían añára buzí faijjí, yían ehón zani faijjí. Ar saáte añára nahonna, iña, nga ziín asé, tana hoçé estemal ó, iña hoçé estemal ó, nga hoçé estemal ó, nahonna hoçé estemal ó, híin añára buzí faijjí tinín ibár zoriya. Becá becá cúkuriya. One Rohingya koumi fonnár board ot mazé ziín niki murubbi ókkol asé, ítararé training ibár sombonde ki hoibálla só? Training ibár sombonde añáráttu arekká gorí zoruri gorí, añára training ibá ekkána gorí 2 din de étalla buli añáráttu ekká komzuri mikká óiye, arekká gorí dibaille ar faida óibo fán lager. Tar mani training 2 dinor mazé training céc goijjé de hétalla buli aró 2 din zodi barai de óite gele onorálla arettú faida óito buli yían one acá gorá. Ibáttu zaniyum de, onoráre training diyé de ín hon zagattú diyé ze training ziín deki ín diyé ínore? Ji, añárar training ibá koumi fonnár board or torfóttu diya giyé, incá. Ji, añárálla beci faida óiye. Becá beci cúkuriya. Toi training ibá onoráttun añárar Rohingyar ziín niki mastor ókkol asé, Rohingya fonná ókkol foradde, modorasa ókkol asé, school ókkol asé de, koumi fonnár board or torfóttu hás gorí óre, ítarallá kiyólla zoruri óibo buli one mone goró? Ji, incállah, añí sinta gorí de ze somosto manúic ókkole ticari goré, taráttu ekkán zoruri de, sátor ókkolore ze somosto duiyán jinis añár ektalaf ói zagói, sondeho lage maincóttu. Masalan, wau kinnawa, boruwa de kinnawa, nga naiya, e somosto hárbai, tela, sakin, sakin edde thana, e somosto egin añár beci sá fuaindóttu sondeho ói zagói, hás gorí mastor ókkolottu sondeho ói zagói. Ze zamma mastor ókkolottu sondeho ónor zoriya fuaindóre keéne buzáibo ennán muckilor mazé. Añára training ibár mazé e somosto sondeho lage jinis ín wozahat bábe tuli diya goré. Fuaindóttu cúba lage, e harone fuaindór hañsé cúba lage, mastor ókkolottu yó ennán wozahat ói zaile goi fuaindóre buzái sóos óibo. Asan óibo, ei hísafe añáráre training ibár zara e jinis ín asan hísafe buzái diya giyé, zar dara añáráttu óite, añáráttu zendilla faida óiye, oinno mastor ókkole training ibá lodde óile taráttu faida óibo, zar dara koumor mazé zennán zoriya ektalaf sristi ór, zennán zoriya bibranto ór, ennán dobon ói zaibo incállah, fottí cesta goille beci faida óibo. Cúkuriya. Iyóntun one koumi fonnár board ot to onorálla uggúa training or de asé, uggúa to program ore laikké. Toi ítara beci mehénot goijjé training ibálla buli óre, onoráre training dibálla aiccé, zeén niki Thenghalittu aiccé, Kutufalongottú aiccé, eçé Baluhalittu aiccé. Toi ítara ehédde uggúa mehénot gorí zaga yíanor mazé aiccé, hítarare koumi fonnár board or murubbi ókkolore one ki hoibálla son? Zará murubbi ókkole ze dóronor e fonzotto cesta gorí zar, tarár e cestar zoriya añárar koume beca beci faida ókkol fai. Zendilla niki añárar koumor mazé eddúr corsa no accíl, eddúr corsa no tákanor harone añárar koumor bútore elómor robac no accíl. Enáttu 1 bosór 2 bosóror bútore ze robac án óiye, tarár mehénot zoriya eddúr óiye. Añí acá gorí de samne zodi e cesta tará rakí za, samne añárar koume e elómottu aró beci faida faibo, ze elómor zoriya manúic ókkol din edde duniyar mazé kamiyabi hásil gorí fare. Añárar murubbi ókkole zodi aró mehénot barái zadde óile, incállah, añárar bútore juan bura fottí ezzone e elómor mazé camil ónor zoriya fottí ezzone faida hásil gorí faribó. Incállah, añára fottí ezonolla duwai gorír, zene ei mehénot yíanor mazé tará duniya ahérator mazé kamiyabi hásil gorí. Niki age dara tuñí Rohingya fonná ókkolore forót diyan añára becók zani. Te aziya zeén niki eçé eke eke 2 din foijjonto training diye, training ibáttun one noiya jinícore ki cíki faijjó? Alhamdulillah, e training ibáttun aziya añí goto bicibbar óite e bicibbar foijjonto eçé notun jinis faijjí, eçé bútore ŋañar de ŋaña, ar héndilla hárbai de théla. Honnán mazé honnán gorí estemal ó de kinna yar de kinna uwa. Ar héndilla bor yar de bor uwa. Honnán mazé héndilla forok kibábe gorí gorá de yián cíki. Cúkuriya. Tar mani tuñí yar ageyó zainta, kintu arekta arekku gorí dase, bicí cúndor gorí dase clear óiye ehón. Hárbai honnát estemal goré, théla honnát estemal goré, tosí honnát estemal goré, jinis hínoré aziya mutamuti onottún clear óiye. Toi lastottún one koumi fonnar bodor murubbi ókkolore ki hoiba lasón? Alhamdulillah, añí Rohingya koumi fonnar bodor, Rohingya National Education Boardor murubbi ókkolore e hotágan hoibolla saidé. Aziya murubbi ókkole mehénnot gorí báfiyoré aziya ze training no añáráre ustad ókkolore diba training no diye, ibár duara eddúr faida óiye dé. Endilla zodi muúmikká zodi aró mehénnot gorí zaré hoódde óite gile añára Rohingya koumi fonnar murubbi ókkole zodi fottí ekkán góror mazé gura bura óite loi, maiya morot óite loiyóre fottí ekzone Rohingya fonna ibá añárar zibá nizor madori báca asé, ibá fottí ekzone cíki faribó bóli añí acá gorír. Ar endilla yá ki mehénnot gorí, endilla muúmikká mehénnot gorí zaibo bóli añí acá gorí murubbi ókkol. Ki faida óibo bóli mone goró, yáni onor student ókkolor lai, onor classot mazé nuiya torika loiyóre ki ki gorí faribá bóli mone goró, yián añára zanibolla sai. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añára gelde bicibbar din eddin dilam training, aziya eddin di, aziya bicibbar eddin dir. Aziya dui dinor mazé añára dase eçé bútore kessú añárattú homi accíl. Yáni théla de hárbai, ŋa, ŋiya, yar baade asé nahon, kinna ya, kinna uwa, iínoré sáf gorí eddúr zana age zanilé eddúr sáf gorí no accíl. Aziya training or zoriya bicí fursa bábe sáf gorí zani faijjí. Añára student ókkole endilla sáf gorí buzái faijjí bóli acá gorí. Zenne ki onor classot mazé fuain ókkolore kitab loiyóre hondilla gorí fora, ar lekíyore hondilla system loi fora, ín beggúnore training uggwá mazé dahái né ze? Incállah, beggúne fursa gorí dahái ze, añára fursa gorí zani loi faijjí de. Ibát mazé onorattún yar age zedún niki confuse accíl, zedún niki buzái no faitto fuain ókkolore, yátoba nizottú buzíto muckil ói gilói, kessú leká loiyóre, théla loiyóre, ar hárbai loi, tofsil, éilla kessú jinis ókkol asé, uún loiyóre leká use gorá, estemal gorá. Ín loiyóre confuse accíl de héçe bútore ki ki jinis ín sáf óiye, jinis ín añára zainto sai. Alhamdulillah, añára nizor gá nize foóila Rohingya elóm zani bóli mone goijjílam. Añára lekáfora gorídde bout bosóror, kintu training ibár zoriya añára théla, thana, nahonna, kinna uwa, kinna ya, éilla aró oinno oinno kaida ókkol añára nozanát tákilam bói, haláka añára ín zane bóli mone goittám. Zane bóli mone, zani bóli tháriyoré añára koumor fuaindóre foráibolla cesta goijjílam. Tóile ehón training ibá lonor zoriya dui din añára e ciccán zani faijjí dé, añárattún azana accíl dé, añára golotor mazé accílam dé, añára hís gorí faijjí. Tóile endilla ya zendilla niki dui din añára training or mazé diyé, sár mettú aró zodi endilla bec bec training dedde óile añára aró ekká boniyoré koumor fuaindóre aró bicí hédmot gorí farim bóli añí acá gorír. Training ibár zoriya añárar zin niki koumi fonnar bodor mastor ókkol asé, eçé oinno mastor ókkol, Rohingya fonna fora dillám oinno mastor ókkol asé, ítarattún ki ki faida óiye bóli mone goró? Alhamdulillah, añára training ibá gelde bicibbar din óite aijja bicibbare training fanor zoriya añára mastor ókkolottún 16 anattún 12 ana lóti añárattú ki óiye ze, nof óiye ze, añárattú age zuddúr nozaníle accílam de accíl. Ér bútore ehón zettót mazé añára kinna uwar, kinna ya, hárbai honnát diya forer, théla honnát diya forer, ehón aró bicí cúndor gorí ki gorí faijjí de, zani faijjí. Yar age to añára uddúr zani no fari, ehón kelling bábe zani faijjí de, yiánor zoriya bicí añárattú faida óiye ze. Beca beci cúkuriya. Cúkuriya. Ibá óilde añárar trainer sáb, zibá niki camp 15 mazé uggúa training goríya mastor Fozil, ibá óilde uggúa. Toi uggúa óilde asé hon board or torfóttu training goráiye, añára foila cúrut mazé yiánoré zainnúm. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onora training zibá niki goráiyo, Rohingya fonnar training goráiyo de ibá, hontú goráiyo de yiánoré zainto sai. Training ibá gorá giyé de óilde Rohingya National Education Board, Rohingya koumi fonnar board or under e. Training ibá onora ze training ibá goijjó, training ibá onora hoto din foijjonto goijjó? Training ibá diya giyé de óilde, añárar hás hás zin niki ustad ókkol eçé fonna foradde asé board or under e. Itarare diya giyé, itarare training or time din diya thík gorá giyé de 2 din. Bicibbar, goto bicibbar uggúa gorá giyé, aijja bicibbar uggúa gorá giyé, dui bicibbare training diya giyé. Toi training inor fúañti fúañti ustad ókkolore ze kessú hoó giyé, inor mazé ustad ókkolor komzuri kessú lot faa giyé de, itarar hézo mata, hézo mata ere zasé ze moton ókkol nela fore. Moton inor mazé kessú bec kom lot faa giyé. Te macállah bec issá ustad ókkole de asé inore thík gorí faijjé buli acá gorír. Yar baade ziín niki lekár mazé eilla théla, hárbai, kinna uwa, kinna iya, baade nai iya zibá asé, íbare estemal gorá, e dóronor ziín niki ki ókkol asé, muckil leká ókkol asé, iínor mazé kessú komzuri ókkol accíl. Macállah, training ibá donor zoriya de asé, bec issá ustad ókkole hon lofzor mazé hárbai aibó, hon hórufor mazé théla aibó, hon horufor mazé hárbai aibó, e sis inor dase ítara buzí faijjé. Yárbaade kinna wa de kinna ya hoñtte estemal óibo de. E sis yíanoré tará age eddúr buzí nofaré, ehón training-or zoriya dase kinna wa de kinna ya hoñtte estemal óibo de, yíanoré sáf gorí buzí faijjé. Te macállah, acá gorí de añárar ze ustad ókkole training ibá hásil goijjé, bec hissá dase leká de fora thík gorí faijjé buli acá gorí. Cúkuriya. Eçé añára kessú ustad ókkolóttun hotá ókkol fusár goijjí de, héçe bútore kessú ustad ókkole aró acá goijjé de, añára zodi 2 din training di, añára zodi aró 2 din training zodi barái dito buli óre, añára aró ekká cúndor óito endilla hoi acá gorí. Yíanor sombonde one onorar mastor ókkol zetará niki asé, tará ki hoibolla sóde? Yíanor sombonde añára murubbi ókkole ze fáisala goijjé, fáisala mutabek dase 2 din training dibar accíl, 2 din training fúrai giyé goi. Toi zodi añára training di baade aró kessú zodi ufuron táki de yían zodi lot faidde óile, añára murubbi ókkolore hoiyóre din aró baráibolla cesta goijjúm. Toi ar zodi murubbi ókkole eddúror mazé céc gorí didde óile, ettór mazé training ibá mutabek dase añárar ustad ókkolore ze training diya giyé, inore dase emtihan lowa zaibo, inor fáisala, mani hon ustade hoddúr foijjonto training faiyé, yíanor notija bair gorí diya zaibo. Beca beci cúkuriya. Añára training hol uggwát mazé aiyóre kessú jinis ókkolore zanit faijjí. Oinno oinno ziín niki mastor ókkol asé, itaráre fonná foraibálla hoó de training de, zeén niki iskulot mazé, yátoba honó uggwá NGO-t mazé ham goró de óite gele, manúic íbare agottú training de. Keén keén gorí dase ham goríbo, keén keén gorí fonná ókkolore foraibó, iínor training de. Rohingya National Education Board-ot asé, Bangladecor refugee camp-or mazé fottí zaga zaga center asé de, mastor ókkol beggín inore dora goríyore, hokkara zaga goríyore, zaga cóñço de hétolla buli óre zaga inot mazé training ókkolore diya cúru goijjé de héçe bútore. Ibá óilde foóilar cúrur first step buli hoilé loda. Hétolla añára beggíne kucíc goijjum de ki, hoó de óite gele muúmikká óite komi fonnar board-e training ore lodde óite gele onora training or mazé házir óibolla kucíc goríban. Añára eddúr mazé céc gorí dir.